Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Ма со посткроссинг но малы сӥземын, тодомы. Тодматскон сэрегамы эктӥсь нылаш Елизавета Бехтерева. Робототехника. Вуыломы Кез ёросысь Александрово школае. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Посткроссинг, посткроссер, финн-угор посткроссинг. Нырысь та валатонъёсты кылыса пичияк кышкемасконо, валантэм маке. Но эн дыртэ кышкатскыны, номыриз но татын секытэз но валантэмез ӧвӧл. Ваньмыз туж капчи. Интернетэ пыриськом но соку ик шедьтӥськом валэктон. Посткроссинг со ог-огедлы почта пыр открыткаосты келянъя амал. Кылдӥз 2005-тӥ арын. Лукерья Шихова дышетӥсь посткроссингерен алигес тодматскиз, но соку ик вуиз со пушкы. Келяй соку ик Финляндие кӧня ке открытка, шуом ини, собере мон келяй немец ныллы, со тунсыкъяське финн-угор кылъёсын, дышетэ соосты, но ачиз Германиын улэ, но немец со, солы келяй, солэсь, тодӥсько, али мыным берен тоже вуэ ини открытка. Собере коми нылъёсын мон озьы ик гожъяськи, туж мыным, кызьы шуом, шумпоттӥз тӥни таиз открытка, со вуэмын Карелиысь. Луша нырысьсэ та проект сярысь кылӥз егитъёслэн Сыктывкарын ортчем «Фурор» нимо форумазы. Коми эшъёсызлэсь синйылтӥз коми кылын быдэстэм туж мусоесь гинэ открыткаосты. Кенешон куспын ик кылдӥз малпан: посткроссингез выжтоно но вӧлмытоно финн-угор калыкъёс пӧлы но. Озьы кылдӥз финн-угор посткроссинг. Туннэлы Луша та уж бордын одӥгназ тырше. Мерлыко вотэсъёсын нуэ финн-угор посткроссинглы сӥзем нимысьтыз бамъёсты. Чапак со герӟетъёс пыр мылкыд карисьёс посткроссинге пыриськыны быгато. Нырысь ик солы пыроно Контактэ яке Фейсбуке, шедьтоно милесьтым огинмес, туркыммес отысь. Но отын вань чӧлскон, ссылка, со вылэ зӥбыса шедьтоды анкетаез, сое кулэ заполнить карыны, собере со вань гожъямды тӥляд адресты, электрон почтады, ваньмыз милемлы вуоз, ми сое кутӥськом, электрон почтады келяськом куинь адрес. Тӥ лэзиськоды отчы открыткаос. Собере возьмаськоды, ку тӥледлы вуозы асьтэлы открыткаос. Уж кутскемын, но вӧлмыса ӧз на вутты. Туннэлы финн-угор посткроссинглы сӥзем огинын ог 200 пала адями интыяськемын. Оскиськом, со вӧлмоз на шуыса. Но уг лу пусйытэк мукетсэ но: егитъёс уг тодо та ар сярысь. Есть такое направление, которое называется посткроссинг. Знакомы с этим направлением? Нет. Вообще ни разу не натыкались? Ни в интернете, ни в жизни? Нет. Посткроссинг. Знакомы с этим направлением? Нет. Вообще ни разу не слышали? Нет. Нигде не натыкались? Нет. А финно-угорский посткроссинг? Нет. Луша та пумысен чик но уг ӝожтӥськы. Дыр ортчемъя ваньмыз радъяськоз, шуэ нылаш. Али со интернет вотэсын азинске, бӧрысь улонамы но выжоз. Уго ӟечлыкез та ужлэн пусйымон. Пайдаез талэн туж трос, кызьы мон шуи ни, со кылэз волятон, кыӵе ке кылэз дышетӥськоды ке, яке асьтэлы туж умой, кылсярысь, мон туж шумпотыса гожтӥсько удмурт кылын открыткаосты, кинлы ке со кулэ шуыса. Вал одӥгез бизнесмен, кудӥз милям даже сразу куриз вае мыным Финляндиысь сомында-то адрес, мон отчы ысто, верало аслам бизнесэ сярысь, проектэ сярысь, а мар-а шуом. Со озьы ик, значит, туж бергатонэн но кыӵе ке но аслэсьтыд ужъёстэ умойгес карон. Вань на эшшо одӥг малпан: посткроссингез элькунамы ёросъёс куспын вӧлмытыны. Та ужез анай кыллэн калыккуспо нуналозяз йылаз-пумаз вуттыны кулэ. Оскиськом, кутскем уж одно ик быдэсмоз. Та туж тунсыко проект, асьтэос но шумпотоды, малпасько. Пичи гинэ сыӵе арбериезлы но, куке тыныд шуак, тон улӥськод, улӥськод но, шуак тодмотэм муртлэсь тыныд вуэ открытка. Кунгож сьӧрысь яке Вавожысь, я Дэбесысь, я кытысь ке но вуэ сыӵе открытка, туж чебер но кузьма туж умой, чебер мылкыд, шуом. Ветлӥ кружоке, и нырысетӥ занятие бӧрсьы мон лыктӥ гуртам и верай мамалы, что мон луо Алёна Николаевна кадь, со мынам преподавателе вал гуртам. И со дырысен мон всё малпай луыны хореограф. Елизавета Бехтерева, Ижкарысь культурая колледжын дышетскись, эктӥсь, вордӥськиз но будӥз Шаркан ёросысь Быгы гуртын. 19 арес, туганэз ӧвӧл. Туж яра вал, кельше сцена вылын асме возьыны, уг тодӥськы, кызьы ке сцена вылэ потӥсько вал но, аслам кадь потэ вал. Ну, кызьы, кырӟасько вал но, но сокем сыӵе уг яра вал. Но куке мон кутски эктыны, мон валай, со мынам шуыса. Мусо удмурт нылаш мугорызъя ӝужыт ӧвӧл, мунё кадь гинэ. Вамыш Янош йӧн-йӧн. Тодӥсьтэмез ӧвӧл сое укыр вылтӥяськись но шуоз. озьы ке, зол янгышалоз. Лиза сярысь мон только умойзэ гинэ вераны быгатӥсько. Милям группаямы удмуртъёс вань но, но со кадь удмуртэз адӟеме ӧй вал мынам, со ачиз Шарканысь, и как бы мон валасько, со тып-тып удмурт ныл шуса. Валаське солэн выросэзъя, манерезъя, и вераськемез но солэн сыӵе, и туж умой сыӵе адями. Элькунысьтымы егитъёс понна Лиза нырысьсэ кылем арын тодмо луиз. Вормиз «Мисс Эктоника» конкурсын. Али шудэн пачылась ымнырын Ижкарысь удмурт позыръяськонъёсын тыпыртонъёсты эктэ. Озьыен, одӥгез малпанэз — сцена вылтӥ поръяны — быдэсмиз. Матысь дыре мукетыз но быдэсмоз. Гужем Лиза Ижкарысь культурая колледжез йылпумъя. Дипломезъя зэмзэ но хореограф луоз. Если вспомнить Лизу, какой она пришла, это была серенькая мышка. Неопытный в профессиональном плане ребёнок, который не знал, что такое батман-тандю, что такое гран-батман. Мон вал нырысетӥ классын, ку кутски эктыны. Эктӥ мон сизьыметӥ классозь дыр, озьы кружоке ветлӥ. Но сэре милям быриз кружокмы, но девятый класс бӧрсьы мон поступить татчы. Татын сыӵе мукет обстановка, мар-а, сыӵе, кудӥз мыным кельше, кудӥз мыным кулэ вал, татын одӥг места вылын пукыны уг луы. Отчы-татчы но вуылӥсько, концертъёсы но вуылӥськом отчы-татчы, ӵукнаысен ӝытозь татын ми. Котьку но репетициос, параос но, ваньмыз со мыным кельше. Мар юрттӥз сяськаяськыны? Нырысь ик лулысь сюлмысь тыршон но ас кужымедлы оскон. Уго нимысьтыз хореографилы дышетскымтэ Лизалы мугордэ шӧдыны, котькуд эктонлэсь мылкыдзэ возьматыны тужгес но секыт потэ вал. Люкетылӥз тросэзлы тодмо удмурт возьдаськон сям. Но ньыль дышетскон ар ӵоже кепыранлэсь мозмытскыны нимысьтыз рецептъёс кылдӥзы ик. Ку кызьы лулэ, малы ке шуоно, ку тынад мылкыдыд ӧвӧл яке но со кулэ возьматыны, малы ке шуоно, тон ужаськод, и тыныд со кулэ, и тынэсьтыд сое куре преподаватель. И тон кулэ сое возьматыны одно ик. Трос эктоно, партнёрен эшъяськоно, мар-а шуом, вераськоно эктонын, ог-огеныды кызьы ке, ну, валаны тыршоно кыкнаместэс. Соин, ну, кулэ пӧрмыны. Сцена вылын тон возьматӥськод астэ именно эктонын, и кыӵе кулэ отын характер луыны. Соин ик пӧртэм эктонъёсын тон мукет, и тон воштӥськиськод. Нош эктонлэсь сямзэ возьматыны вылӥ быгатонлык гинэ уз тырмы. Эктӥсь пар куспын ог-огдэ гажан, оскон, ӟеч эшъяськон шӧдӥськыны кулэ. Каждый эктонын аслаз сямез вань. Тани удмуртын, шуэ, тон кызьы вераськод, возьдаськон сям мед луоз. Удмурт эктонын сыӵе ик возьдаськон сям возьматыны кулэ. А ӟуч эктон ке, ӟуч эктонын астэ вӧл-вӧл карыса, гадьдэ азьлань поттыса, тӥни сыӵе эктон. Каждый эктонын аслаз эктон манерез, и соин ик кызьы мар, ну, ваньмы со турттӥськом, кызьы кулэ аслаз манеръя эктыны. Я удмурт тыпыртон, я вальс, я самба. Лиза котькуд эктонэз сюлэмез пыр поттыны дышиз ини. Дышиз бере, табере ноку уз палэнты. Уго крезьгур, такт но ритм улсын мугорен вераськон одӥгез понна, огшоры уж ке, эктӥсь мурт понна со быдэс улон. Пичи ньыль сэрего корт деталь, бадӟым малпанлэн одӥг люкетэз. Кез ёросысь Александрово гуртысь пиослэн верамзыя, малпанзэс быдэстыны ог 100 пала таӵе арбериос лэсьтоно луиз. Нош ужзы зэмзэ но тунсыко но синмаськымон. Кылем ар куспын пиос зэмос ожгар танк бичазы, быдэстӥзы сое Бадӟым Вормонлы сӥзьыса. Корпусэз лэсьтэмын фанераысь. Ну, краситӥм вылзэ. Тани крылоссэ лэсьтӥм корт листысь. Колёсаосыз но пуысь. Тани гусеницаоссэ лэсьтӥм тоже кортысь. Каждойзэ подогнать кароно вал, мед шонер луоз со шуыса. Тани та башняез лэсьтэмын папье-маше, бумагаез клеен лякылыса. Александрово школаын конструированилы сӥзем урок кема аръёс ӵоже ужа. Азьло татын пулэсь арбериос тросгес лэсьтылӥзы, берло ужзэс компьютер технологиосын герӟаны малпазы. Ӵапак танк нырысетӥез сыӵе уж луыны кулэ вал. Огкылысь кариськыса, малпанзы быдэсмиз. Машиназы ветлэм сяна, вераське, кубылӥське. Вижу цель. Заряжай бронебойным. К бою. Что, страшно? Малпаськыса улӥм но, отын секыт тӥни лэсьтыны ходовой частьсэ, шуом-а, мар-а. Ну вот, всё-таки решили лэсьтыны ми сое 70 арлы вормонлы понна. И вот ми сое лэсьтыны ӧдъямы кытын ке сентябрьысен, 9-тӥ майозь быдтӥм ми сое лэсьтыса. Танкен ожгар операцие потон понна солдатлы трос дышетскем кулэ. Нош таяз учыре ваньмыз мукет сямен. Командир, наводчик, механик но пулемётчик одӥг мурт луыны быгатоз. Компьютер гинэ мед луоз ки улын. Нимысьтыз программа герӟаськыны юрттэ микроконтроллерен. Интыямын со танк пушкын. Ну, микроконтроллер со сыӵе схема, оборудование, кудӥз борды подключить кароно остальнойёссэ, что и с микроконтроллере программа переводится гожтоно, сэре микроконтроллер со программая ужатэ ни мукет частьёссэ танклэсь. Но танкен гинэ Александровоысь пиос ужзэс уг йылпумъяло. Выль шумпотон — робот кылдытон детальёс. Школалы соосты кылем арын элькун IT-марафонын вормисьёс пӧлы шедемзы понна сётӥзы. Мае милям люкамы потэ, вот соя ми уже любой детальзэ подсоединить карыны быгатӥськомы. Сыӵе деталь кулэ милям. Вот тани та милям самый простой та люкамын али роботмы. Вераське, ветлэ, и сэре кызьы шуоно, тут можно люканы вообще, тани кык колёса вылын ветлэ, как адями музэн, сыӵе вань роботъёс. Пичи дыръям сыӵе луысал ке, мон сыӵе шудонэн пыр шудысал. Программа понкод, включить-тӥськод, нуктӥськод. Сыӵе программа качать кароно отын. Тыроно ваньзэ, кӧня скоростез, ку берытскыны, мынэ. Та удысын пиос али гинэ ужаны кутско. Туннэлы нырысетӥез гинэ робот кылдытэмын. Таиз огшоры ветлыны быгатэ, но со бадӟым выль ужын пичи вамыш гинэ, уго коробкаын детальёс трос.